Twagaruka bwanyima y'akahumuro kakye aku twaba turimu kandi Sisiimuka program omu studio Benjamin Musiita ari aha. Good morning sir. Good morning. Ogamba orujungu. Kanshi nogira ota nojwanzyamu kakye kakye kwonka turikwikiriza ekiri aho. Na nitwenda kureeba okwongyera kugaita amahanga aga aga East Africa gakaba maingi Nikiija kutuyamba kita? Ahabw'enki tushemereire kukyemburesinga ninga shi kukigirira omwete omu bwire obu? Bwanyima y'okumara obwire nitugamba East African Community, East African Integration, abaingi bakashusha nk'abaagira ngu beitu egi East Africa egi yo hati waagaita aha hati okagaita Somalia, first of all neetudipendingaho omu bintu bingi security whatever, okagaita Congo, Congo noogireeba nayo. Okagaita nka Sudan, they are all disorganized, n'amahanga gakiine ebizibu. Kwonka tikikatwaranzya kuri obuseeri twareeba nka European Union, tureebayo ebindi bintu birungi tugira ngu maybe we need unity. So twenzire tumanye ku barikuba nibagamba egi unity, ni bintu ki ebirikubaasa kugiganyirwamu, ebirikubaasa kuruga omu kwegaita oku? Webare munonga. Abarikutureeba nka butoosha ni Musiita Benjamin kandi omuhangu omu by'entaasya. Ku orikugamba East African Community, waareeba ne expandinga hati twaza omu mahanga munaana reero ngaba mushanju. Okwongyeraho East Africa okwongyeraho Somalia, na nindeeba Uganda yo nka Uganda neeganyirwamu gye. Tukareebaho summit omu kwezi kwa kukaba kuri okwezi kwa munaana, okwezi kwa kukaba kuri okwezi kwa kwa mushanju omwaka ogwahweire, Uganda na na Somalia bakagiraho enkwatanisa eyaabo nk'abantu babiri, a bilateral relation, amahanga abiri kukwatanisa kugira ngu gagire ebi gaikirizana. Naho omu kuturedinga haza gakwikirizana gonka abiri bagira ebi bagira nk'oku bakyendeeza aha mushoro waaba nootwarayo ebintu ebi nibeeta export ebi barikweta exports. Kwonka tureeba ngu Uganda neeganyirwamu munonga omu bintu ebi ebaire neetwara Somalia okusinga Somalia oku erikuganyirwamu omu Uganda. Tureebe tukareeba Uganda neetwarayo ebintu biri worth emitwaro emitwaro nkaaga na mushanju, emitwaro nkaaga na mushanju n'enkumi itaano za doora, that is around 678,000 US dollars, kwonka eriya neereeta ebintu by'emitwaro mushanju n'ekicweka. So tureeba ngu Uganda yo ekatwara bingi. Hati nangyezaho kureeba zikaba ziri products ki? Kandi ekyantangaaza munonga naashangamu ngu aircraft parts. Eh, Uganda ebi yaakirizemu kwihamu sente nyingi nainga shi ebi ebi yaizire neeyihamu sente nyingi ni parts z'enyonyi. Naayebuuza naanye ti- niinyenda kwija kuza omu de- deeper details nyetegyereze ni parts z'enyonyi ezi baabaire nibatwara. N'ez'endwani? Do we manufacture any of them? Aha. Ka ntakumanya factory ye ye nanka baine oku nibabireeta aha then bakagyenda bakabitwara Somalia bakabiihamu sente zihuriire. Ngira tukahindura experts hati omuri ekyo. Aha. So nashanga ngu then hariho ei barikweta rolled tobacco etaabe. Noomanya aba Ey'ebibanda. abantu eh, ey'ebibanda. So nitu- nitutwara ebibanda by'etaabe nitutwara ebibanda This is by'etaabe serious. nibyo ebindi ebi turikwihamu sente nyingi then hariho beer beer nayo nareeba eine omwanya gw'ahaiguru munonga kwonka ekyantangaza za ziri parts z'enyonyi ngu nituzitwara Somalia hati nzaho kubyetegyereza then aka akatare aku baagizire kwigura akabaireho ogu omwaka oguhweire gwa 2022 bakashanga ngu bakaba nibenda kutwaramu amate munonga agu baabaire nibeeta concentrated mbwenu amate agongiiremu nka shukaari. Ago amate nibagakora kwonka batamu ka shukaari nigaba gari nk'ago amate g'esaano kwonka gari more concentrated garikukira agandi agu turikunywa garimu cream y'amaani. Kushanga waakwata amate waagaihamu cream egyo empango haza waagongyeramu ka shukaari kakye kugira ngu n'omwana yaagata omu bushera tarikwetaaga kwongyeramu ka shukaari nikaba karimu. So tureeba ngu ebyo nibyo barikwenda ku exportingayo but ngaruka nyebuuza omu Uganda twaba nitureeba ahari ebyo are we really taking advantage of the market we are creating? Naareeba ngu around 35% ninga shi obucweka ashatu na butaano ahari igana no, eh, bw'ebintu ebi tukushoza aheeru nibiza majorly Sudan, Biza Kenya, biza Congo. Tanzania titukutradinga nayo munonga. Now, but ku orikureeba ebintu ebirikushora aheeru, ebingi omuri ebyo n'ebintu ebiri raw in form. Ebibisi. Ebibisi kare nootwara enjuma z'ebicoori, otwara ebitookye direct noomanya nitutwara n'ebitookye South Sudan. Kenya etwara amate aka video kakanyoreka aha President Ruto nabagira ati murekye agaitu tugongyereho value then Tugaguze akasente kaingire. Aha. Then aga cheap kuva omu Uganda. agaabo tugatunge gari cheap. Now ekyo ekyo tukureetera challenge. Is it because we produce too much? But ku orikuza omu butare bwaitu aha omu Uganda oshangamu ngu amata maingi ag'esaano tigaitu agarikukorwa. Amata againgi ag'esaano agari omu supermarket nigakorwa Kenya. Ninga shi factories ezo n'eza Kenya. Hati oyebuuza itwe nk'abanya-Uganda tuganyirwamu tuta? Are we ready for the market? And then eki ndikwenda kubanza kubuuza what comes first? What is the prerequisite? Nikiha ekishemereire kuba nikibanza? Omuntu naabanza agyenda aronda akatare then aza omu musiri ahinga? Ka noosha okabanza ogira products z'okuguza then you look for a market. That is the economics ei naashomire. Hati niiwe Niyo naanye matching nkuteekateeka. eh, niiwe Noobanza otunga ente, Aha. okore ebikwetaagisa, then oronde akatare k'amate n'enyama n'ebindi. Naanye ekyo nikyo ndikwetegyereza. Now the question is, what should Uganda do first? As you, yes, ni kirungi ku expandinga obutare. It, ni kirungi kwihaho borders. Because initially, for you to grow, n'amazima, President Museveni egyo engyera atwire nagiburira, ngu itwe okukura, Ebi ebi yaabaire naarwana ezi enganda z'Abanyankore n'Abaganda ebitarikukora because ku orikuriisa ama ku orikuriisa ente ogitwara omu rufura Kampala bagibaagirayo nangwa n'Abanyankore tibarikuzirya munonga kusinga n'abari Buganda. So aguma naaporomotinga ekintu ky'okugira ngu timukaabaasa kuba mwenka mukeekwata nk'akakungu mukagira ngu nimubaasa kukurakurana. Europe ekuzire ahabw'okugira ngu waakwata aha air ticket ya Germany neebaasa kukutwara omu other European countries. That's how it is. One nanka, one nanka visa ya Germany neekutwara omu other European countries. You have access. So ahabwaki naitwe omuntu yaaba naagira ngu yaaba naija omu East Africa, East African community they are visa free toshemereire kuba notaho those blocks nkoku orikureeba waimuka aha nobu wakuba oine endangamuntu yaawe nocrossinga oza Rwanda tihaine arikukubuuza nikyo tukwenda kugira ngu tugire egyo block tugire ngu free movement of labour hati eki batakwikiriza ni labour, labour has not yet moved School fees y'omwana wa East Africa ekaba leveled as long as you come from East African community school fees niyo emwe. Hariho university eri Somalia waruga aha noshashura school fees erikushushana n'omwana akushomera That's Somalia. how it should be. Eh, nikwo Nikwo kiri na kishemereire kuba hati. kiri. Yeah, Nikwo even kiri na right hati. now. Sure. Yes. Omwana orikuruga Kenya yaija akashomera Mbarara University, yaija akashomera Makerere, their school fees is the same. Sure. Yes, nikwo Since bakitongoize. when? Kanikonkore fees structure zaitu. Omuntu akuruga outside East African community nashashura school fees erengyereho ey'omwana owa East Africa. Ekyo bakakirevoringa. So nizo advantages ezikuguma niziiza. Hati nooza kushanga ngu abaana ba Somalia be nibabachaginga let's say nka ke washanga nka these private universities ezirimu abaana baingi bakuruga Somalia hati oshanga bafuna advantage naawe Kwonka ogwo oyaizire kare naaza kuguma naashashura fiizi ei yaiziireho until omwaka gwaba gugwaho. Nawe abarikuza kutandika omwaka ogurikuzamu nibakuba nibashashura sente y'omwana owa East Africa. Now ndiyo ningyezaho kwetegyereza because noreeba hati nyowe ndi omureebi niinyenda kumanya. Eki eki waagamba ni kirungi actually niijuka circular za university emwe recently ndikureeba nibagamba East African countries nk'ebyo kwonka tindabihaire deep attention. Now what about other levels of education nka secondary nka primary Yes. tertiary institution Byona n'ebindi, kuruga ahansi. then tukaruga n'okwe tukaza nk'omuherese nk'amarwariro Hati tukashanga ngu- amarwariro bakiinemu constraint. Now ku okuruga aho waaza kuraguza nka Kenya okabagira ngu ori omunya Uganda. Now hariho health system eziri eziri ezirimu eni nka waaza nka Rwanda eine proper health system erikukora bo baine kugira ngu noteekwa obe oine endangamuntu yaabo baine nanka egyo kaadi y'eirwariro ei orikugyenda nayo nooba oshashwire omutwaro gumwe n'enkumi ibiri omwaka gw'okutandika. K'okugusha no for every financial year omunya omunyarwanda naikirizibwa kushashura omutwaro gumwe n'enkumi ibiri. Iwe otari waabo nibaba batarikupuraningire on their health care system. So you pay. You have to pay if you want to treat yourself from there. Kwonka bo nibadiiringa n'abantu baabo oshanga ngu waaba oshashwire you, you get medicine at a subsidized price n'emotoka neeba eriho y'okukutwara ahu orikwenda hoona. So these are, the, there are better advantages kunogira ati hariho nka omuntu yaaba nayenda kushomera nka Dar es Salaam nayenda kushomera Kenya nooza kushanga ngu those two countries they have at least education system ekumatchinga n'eya Uganda hati oshanga twineho kugira ngu omuntu tibakushaba sente nyingi because you come from outside East African community. Kwonka eki turikweta Uganda eki ndiyo ninyebuuza as this market is expanding is are Ugandans ready? Torasindikye amata aha okagatwara omu fridge okagavuga without a proper railway system. Oijuke ngu tihariho standard gauge railway system. N'obu bariyo nibakigamba Kenya na Tanzania zikamara ezaabo, Uganda noshusha oti tekatandikaga. Kikatuteera enziga ekyo. Now washanga ngu railway system teriho, ebyo ebintu ebikuruga nanka nkareeba nkaruga kutangaara that the railway system n'eyabaire neeza omu Eastern Uganda right now ebyoma byona bakabiihamu. Instead of improving it, the current one n'eyabaire eriho wareeba oruguuto oku rurikutambura rukuraba rukuraba Bukedia, hariho railway system ebaire necrossinga Bukedia district erikugyenda ekakwata ekaza na Soroti ekaza omu areas ezindi, n'ebyoma ebyabaire biriho ebi orikureeba ngu egi if it can be improved nebaasa kukora, n'ebi ebyoma bakagyenda babiihaho babiteeka hariya. I don't know niinyenda niinyenda kwija kwetegyereza government plan Nenda kugira ngu yoona egikore I standard think we gauge. need a modern one. Ningira nikwo kuteeka. Yaba, eh. Eriya ekaba eri so locomotive. Now, yaba eri- no, but you have to use what is available currently for you to get a better one. Tokubaasa kwihaho egyo because ebintu byona ebikutamburira aha ruguuto ahabwaki nitureeba ebizibu by'amaani omu nguuto zibakubomora buri izooba ebintu ebimwe byambiza Kenya. Hariho trailers ezi otakwikiriza kuraba aha ruguuto rwa Kenya. Ahabwaki Kenya yakwatsire amashuta bagakwatira kuri omu Indian Ocean bagaija boona abakwenda amashuta kunuya nibagaihira aha Eldoret? Ahabwaki batakwikiriza emotoka za Uganda kuvuga kugyenda zikaza nkahi zikaraba omu nguuto zaabo up to nanka Mombasa? Ahabwaki emotoka zoona nibazikiriza kutamburira aha standard gauge kugira ngu even na fuel stations ezi eziri heavy zo nibagizikiriza ngu ziije ziite enguuto za Uganda kwonka tizikwita enguuto zaabo zoona. And then enguuto ezitukora omu Uganda what is their life span? Iwe orareebire nibombeka oruguuto aha omu Uganda bakurutamu emitehimbwa nk'eza Europe? Europe nibakora engaito nanka enguuto ezikumara emyaka igana n'okurenga. Baziteekamu n'emitehimbwa nibaaba nibakora oruguuto oshusha oti omuntu nayombeka nk'ekisiika ky'enju kya floors nka zingahi. So baaba nibakora enguuto z'egyo miringo, itwe enguuto ezaitu nituzita can they afford? Nikyo nkwebuuza as you expanding are you ready for the trade? Ni kirungi kutaha akatare kwonka mukozire ki nka Uganda kushanga ngu on terms of standard gauge railway muzitambwize muta kugira ngu n'amate tukabe nitureeba tanka z'amate niziruga omuri Mbarara aha ruguuto bakuzivuga aha ruguuto amate agu bakwiha omuri Mbarara gari omu jam ente tukabe nitureeba a better way nangwa bariyo nibagira ngu nibenda kukora ebyoma by'okushara enyama aha omu industrial park eya Mbarara. Rufura. Nibenda kuta erufura kwonka eri international kugira ngu n'enyama yaruga aha ebe neeza omu mahanga agandi. There are many products that can come out of that kwonka to me nindeeba ngu as we are expanding other trading partners nka Kenya na Tanzania are taking more advantage than us. That is our own problem then because preparedness eri ahari side ya buri omwe. Ninka oku mwakuba muri omu class muza kukora ekigyezo, buri omwe nashaba kutebeekanisa nkawe. So you will not say abandi ka nibatebeekanisa nyowe ka ntakutebeekanisa, it's your fault. Nitwenda ku turaarugye omu kahumuro aka omukuru Benjamin, tureebe, ndeebire abantu baingi nibagamba aha kya United States of Africa, bakugira ngu nitwetaaga parliament emwe. Nitwetaaga one army, we need one currency and all those things nk'okubihurira nikwo USA nikwo bakukora. Hati itwe aha the differences are many compared to similarities. Nitwenda kureeba how best can we achieve the goal. Nitubaasa tuta kutunga ebi turikwenda turikukora ekintu kikatutwara omu maisho ahabw'okuba tukiine differences ezitaratwikirize kwegaita hamwe. Ka tuhumureho kakye, puroguraamu egi nisisiimuka, nituza kugaruka then obwe turikugumizamu kugyendera kimwe omu maisho. Nehinda TV West puroguraamu ekisisiimuka turi aha omu studio nitugyezaho kugamba n'okushwijuma n'okuteera tooki omu kwegaita West Africa. Ahabw'okuba amahanga agaayegaitsire baagamba European Union na waareeba eriya eriya ebendera yaabo eriho enyonyoozi nooreeba ngu this is a united you know body. Abantu aba bakeegaita baine amaani. Help, aid from European Union. Now ku mukuba mwegaitsire nimugira amaani. Kwonka okuza kwegaita kugira ngu bagire ngu Benjamin akeegaita na nanka na nanka, they work solidly. Nikiba nikimanyisa ngu haine ebi mwabandize mukatereeza. Ku turikuba nitureeba ebyo oshusha ebimwe ebiri hare, East African Community n'eya ira. Tiza kukyera okagira ngu nimwingana. N'eya ira kwonka tecwaho. Ni nk'oku waakuba oine omwana ari omu myaka 18 kwonka naatwaza nk'orikwajura, hati nibeebuuza what's wrong with growth y'omuntu ogwo. Now, naandiyo nimbuuza buriya tikuza kuza omu kahuumuro aha kintu ky'okugira ngu okwegaita kwenyine okurikwe karuja mushemererwa mwine eishengyero rimwe eririkushutama rikaikirizana ekintu eki uniformly. Mukimpurimentinga. Kwonka hati twine Uganda eri aha negamba oruki, twine bariya bari aha nibagamba orushwahiri, twine bariya bari aha nibagamba eki, buri omwe aine eishengyero rye, mwine aho, mwine esente zitakukwatagana, hanu ya shiringi aha, waaza Kenya nehinduka kakye, waaza Rwanda nehinduka kakye, mbwenu bityo tureeba titwine mahe. Hariho n'obu ebintu ebimwe birikwija biri kare okashanga ngu nimwetaaga kugira eki mwa enforcinga but how do you enforce without the army? Hati ebi byona bisigara biri sireeti. Hati integration yoona ninga shi okukwatanisa kw'amahanga kurimu steps nka itaano. Buri step hati kwonka challenge eri omu East African Community ku okuza aha step y'okubanza bakugira ngu mwikirizane imwe ba members abakwatanisa mwiheho blocks mwiheho kare emihingo erikubareetera mwazibira Entambura y'emuguza kandi mutandike kugura imwe imwe kwonka muchaginge same tax omuntu weena yaabe naareeta ekintu omwanya. Ogwe like niyo step y'okubanza. Step, step ya kabiri negira ngu aa ey'okubanza nimwikirizana ngu imwe kwonka muchaginge different taxes ey'abantu abakuruga aheeru. Step ya kabiri negira ngu mwikirizana ngu mwakwatanisa Haza n'abakuruga aheeru nimubacaginga omushoro gumwe. Nikyo bakukugira ngu emishoro ya Uganda Revenue nibagicagingira aha boda ya Mombasa. So, ebi ebintu byaba nibitaaha omu Uganda, Uganda Revenue Authority should have an office in Mombasa. It means omu- mwagata omuntu nakuvuga container ye agiihe Mombasa agireete omu Uganda hataine agarukire kumukwata aha mukono. Egyo ni sitepu ya kabiri. Hariho sitepu ya kashatu, yo neikiriza ngu omu kucaginga ab'aheeru boona omushoro nigukushushana. Because nibakugira ngu omuntu yaaba naiha ekintu nka Central African Republic arikukireeta arikukireeta omuri Tanzania ninga omu Uganda, nimuza kumucaginga omushoro gumwe. Nimuhika aha level where you have a single market. Muhike aha level ei murikushanga mwine single currency, egyo ningira ni step ya kana. Step ya kashatu nimuburokinga mushanga mwine parliament emwe niyo ei barikweta nka federation. Mukiika muhinguza ebintu birikushushana. Byona. Kwonka hati the challenge eri omu East African Community n'ey'okugira ngu bakakwata nibaza nk'omu step ya kataano baihayo akantu Baza kukimpurimentinga aha step ya kabiri. Paka ste na na n'eya kasha n'eya kana timukagihikiremu kwonka mwihire aha step ya kataano mwihamu one component mwija mwagireeta kunuya. I think that is a proper sign So of poor it is a planning. very chal it's a challenging situation kushanga nooreeba bakaikiriza ngu budget nibashome almost in one week if not on the same day. Hati omuntu atakeegire kwigura emotoka akataaha. Akashutama nabaasa ata kuba aine permit? So it is a challenge with the East African community. You need to have one currency as a country, as a bloc. Because ku mukushanga nka mwagira nka East African community currency, noza kushanga yagira amaani compared n'amahanga agandi. But now the challenge erimu omu East African community egi ei orikureeba, we are not moving on the same pace. Noomanya waaruga aha okatemba enyonyi nainga shi okatemba baasi okaza Kenya, minutes ezi orikuba oine aha reka nkozese nka MTN ei naakozeiseyo, noobaasa kuzikozesa oteere omu Uganda. The same minutes, waaruga oguzire minutes zaawe Airtime yaawe mbwenu aha simu. Airtime aha simu. Airtime nooteera, nyowe ningamba minutes ezi waagura. Nooreeba minutes neetaana na airtime. Waaba oine minutes okaruga okaza omuri Kenya, nooteererayo esimu kandi waakurosinga okaza omu Tanzania, you cannot, tokaakozesa minutes nizo zimwe okateera kunu. Now that means actually ako n'akamanyiso k'obutagira parliament emwe. Aha, n'akamanyiso k'okugira ngu n'obu turiyo nitwirukanga ngu twirukange hamwe, amahanga agamwe gariyo nigatuduraginga. Nigaguma nigakusika omu, nigakusika omu, like kuba noirukanga omuntu akaguma naakusika esaati. So Tanzania is slow omu kukora ebintu byayo. Nekugira ngu mm reka tubanze tucondooze. Ahabwaki nimwenda tukozese one currency? Yo eyenda ebanze econdooze. It is not moving at a faster rate. Kandi Uganda ezo zoona at least yo negyezaho kwirukanga na Kenya on the same rate. Beitu yo neyirukanga neyirukanga ebiki rail gauge yaremire. Hoona kakyabaire kiri ekyeshongoro what happened? Now, Because nazo ku orikuba nogira ngu nizigyezaho kwirukanga. Now hati bariya babiri abo na n'orikugyenda mpora Tanzania n'orikurahukaho bakaheza ekyabo. Now this time kandi hariho orikushushana nk'orikureebeka naarahuka kwonka oriyo naabagaruza enyima. Hati omujurizi I think buri wakireeta ihanga ki? riine ebizibu byaryo. No, ri- n'obu biine ebizibu byabyo, n'obu twahingwize Kiswahili kandi nitwikirizana n'omu primary hati batandikire kugishoma abaana, Kiswahili should be compulsory because nkyakare tura tura assuminge office hati otakumara Swahili. Yes omu parliament East Africa bakiriyo nibakozesa orujungu but time should reach buri omwe weena ari omu ari omu ari omu house egyo abe naamanya oruswahili. Nikyo bashemerire kuba nibakora Swahili omu Uganda compulsory kugira ngu oku tukurugaho abaana ahansi bakushoma orujungu mpaka aha university oshemerire kuba nikwo bakushoma oruswahili mpaka aha university should be throughout nangwa bakugira ngu ba dropingire aha senior four kwonka omuntu abe aine basic Swahili. Now turemirwe kukora ebi tushemereire kuba nitubanza what we call the prerequisites. Niki ekishemereire kuba nikibanza nka as Ugandans mukabe mwine standard gauge reero omuntu wabuuza nibakugira ngu egyo etwire eri omu plan. Eri omu plan but is it on the ground? Kushanga ngu nimukivuga emotoka zikuruga aha zikaza Sudan aha ruguuto oru mukozire aha sente zanyu nkye. N'esente nimuruga aha muzeehora aheeru ei barikweta development fund, muzireeta it's capital development fund, ei mukwiha okwo sente instead y'okugira ngu mukore oruguuto orukutwara goods outside the economy, mushanga nimukozesa oruguuto up to now. Kwonka omuntu ku akubaire aine wagoni y'enanka za, za different containers ziri nka ziri nka aha gari y'omwika, oshanga nka container neeruga aha ehika Kiru one railway erikuruga nk'aha erikuza Kiruhura eriyo neesindika containers erikuzitwara Sudan, mwakuyambire oruguuto muruprotectinga kandi na goods zitambura cheaply because tihariho maizi nangwa ngu you move by water because water is the cheapest means of transport but railway would be the second. Omu mwanya gw'okushanga ngu ori aha tea and wear of the capital goods, capital goods ezi turiyo nitureeba nitureeba oruguuto rwoine. Now Uganda yo etatekingira advantage ekagira ngu what should come first? As Kenya is taking advantage nooza kushanga ngu ebi mwiha omuri Kenya, Kenya nikyo erikugira kugira eti ninza kugura amate gaanyu ngongyereho value ngatware nkahi? Nambwenu nayebwa kushekinga next time ningira ngu ninza kushekingaho nkworeke Kenya neeha sente zirikwingana ki kuruga Somalia? Not because of the cheap means of transport but the goods ebi erikwiha aha ekagyenda ekongyeraho omutindo. Ekabitwara kuri. Ekabitwara kuri ekabigoba kusinga itwe. Noreeba abantu they are taking advantage so Uganda has to go back ntwire ninkugambira eki nyowe nyi nkashoma nkashoma manufacturing nagyetegyereza. Otiine ebi wakozire ebi first work on the, on the means of transport the cheaper means of transport. Ku okuhiza means of transport nk'oku obaire wataireho amashanyarazi well and good, enguuto is not the best means of transport in terms of competing with other countries. Waaba nokompitinga n'amahanga agandi orikuvuga ebintu aha ruguuto, ebyawe nibiza kuhika aha beeyi y'ahaiguru, oreebire amashuta oku garikweyongyera. Omuntu arikukompitinga omu East African Community n'ogwo arikutwaza ebintu akabitwaza akabitwara aha gaari y'omwika. Electrify bambagamba standard gauge railway. Right now Kenya eriyo nekozesa noibuuza iti esente zaitu ezi twayehozire kukora standard gauge ahabwaki etari aha ruguuto ahabwaki etari in place. Now mwaruga kukora aha means of transport ezo mushemereire kuba nimuconnectinga because hati Tanzania Kenya tushemereire kuba twine kuconnectinga aha border ya Kenya then Kenya erikuconnectinga kuri okushanga nitukozesa the same railway railway line. Mwareeba ngu Goods zaitu niziza Congo, twineho railway yoona erikutaaha omu Congo? Ka baabaire baataireho ababembatimba kopa, hakaba hariho oruguuto rw'egaari y'omwika rurikuruga aha rukuraba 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 oku Kagyera rukagumizamu rukaza nanka egi Kasese, rukataaha omunda y'orushozi rwa Rwenzori, can we break through Rwenzori kugira ngu turabeyo? Hati waaba ori nka China bakaba nibakugira ngu oru oruguuto niruraba ahansi. Bambombeke 55 kilometer erikuconnectinga is it ndureebera oruguuto the, the, the longest nanka oruguuto oruri aha nyanja bridge nduconnectinga is it, is it nanka China and what another country there kwonka like noibuuza ku haagiire kuhika aha level y'okwombeka oruguuto aha maizi rwa kilometres 55 almost nk'okuruga kurenga kwenda almost kuhika nka Ibanda oshanga ngu itwe turemirwe railway transport yes we are growing at different level but what are the Of priorities course tibya levels this is lack of seriousness nikyenda ebintu ebimwe manya omu omu kereziya bainemu eki bakweta okugira ngu oikirize acceptance is very important na washoma psychology guidance and counseling okwikiriza okagira oti haza mbwenu Nkaija ahabw'enshonga ziti na ziti naarwara. Mbwenu nyetaaga kuza omu mibazi. Acceptance leads to healing. N'amazima. Ni kikuru kwikiriza. If you are poor, you, you, you will not go to a bond okaza kuramuza emotoka V8 Land Cruiser ya miliyoni bitaano. Waayenzire emotoka tuzayo ogure eya Miliyoni 12 y'okubaasa. So, ni kikuru kwikiriza enshobi kukira okutuura omu denial. Twikirize ngu it's not about the economy because if you borrow the money okazitayo. Lack of seriousness nesigaramu. Kwonka turikuruga ahari ekyo nyija ngaruka ndeeba now hati nyowe okurugira omu bi waagamba nk'omuntu I was looking at United Army, I was looking at United Market, those things, nandeeba United Parliament, Nareeba ebintu bingi kwonka nanteekateeka ngu nitwetaaga parliament first of all number one ahabw'okuba it is parliament niyo erikuza kubayamba kuhinguza ebintu ekabisitampinga ekirikukorwa Kenya kikakorwa Tanzania kikakorwa Sudan kikakorwa Uganda kikakorwa you know ahabw'okuba parliament haza eri nk'etwire ahabw'okuba nitutsindikayo abantu kwonka tinkamanyire what the challenge is ahabw'okuba You see, mbe ninshoma akatambi nyomwabazyo aha mukutu gumwe, omuntu arikugambira okwo omu bajungu. And social media obumwe netuyamba. Nozaho oreeba ekintu ogira oti haza noshusha oti nikwo kiri. Omushaija azire ngu we cannot allow sub-Saharan Africa to, to transform beyond this because this is where we want them. Twena nitwihayo raw materials ezi turikukozesa buri kimwe kyona itwe kuba oku turi. Hati ku turabaikirize bakatunguuka beyond this level nibaza kuzeetaaga. Then we shall cease to have them, nituba tutakiine h'okuziiha. Hati tube tutakiziine how shall we survive? So hati ku orikureeba ebyo, oijuke ekyabaireho obwa Gaddafi in 2011. Kugira ngu orutaro rukaija rwaza omuri Libya rwaba orutaro tirwaba justified, baazibira enyonyi kwimuka, ba implementinga ebintu. Some of the leaders including our very own here President Museveni abaabaire baagira ngu bagire oku baaza Benghazi bagambeho na Gaddafi bareebe ekyakubaasa kukorwa, it is said bakagambirwa is it NATO don't don't mutaimuka mutaza ahaiguru and they kept down. Why we lack united army? Nitwetaaga amahe kugira ngu nitwenda kukora eki. Hati noreeba buri omwe nabaasa kutahirira Africa. Ndebire Julius Malema ogwo owa South Africa, we hati niyo campaign obutambi buriho nitwenda amahe kwonka turiyo nitwebuuza iwe otakaherizebwa omu ngaro nobaasa ota kubega obundi omu kiibo? Hati East Africa eremire nimugamba United Africa ey'amahanga ataano nana? Noija kushanga one of the things ebikulimitinga Africa. Ngishomire omu na munonga nangwa yo ngishomiire omu nanka oreebereho papers zangye ezimwe. Ndiyo ninza kushoza one of the publications ezi nyine ziri ahari kureeba the governance in East Africa oku oku eku affectinga enkurakurana yaayo y'amakorero. Nyowe ndi omu makorero munonga. Because amakorero nigo gakurugamu the entire money esente ezirikwetwa eza GDP. Nibwo eshemikoyo niyo key niyo nanka nigwo muhanda gw'okukuriramu. Now Ku orikureeba governance niyo barikweta leadership. Twine ba leaders ninga shi twine abeebembezi abarikweyendeza. Omuntu arikweyendeza tarikwenda kureeba nkyakare eye. Ahabwaki bakareeta sustainable development goals? Ngu omujurizi waaba noorya eizooba eri, oteebwa mwijukuru waawe. Ngu okushemererwa kwawe oku orimu eshaaha egi kutaija kutintaraptinga ninga shi kutateganisa okushemererwa kw'omwijukuru n'omwijukuruza waawe. Niyo barikweta sustainable development goals. Murinde obuhangwa bw'ensi, mugire ki? Bazigurupinga omu 5 P's. Ey'okubanza kuhitsya aha ya mushanju ziri aha bantu, people. Education, ngu okwingaingana, equity, manya okurya kugira ngu abantu batagira enjara, obworo burugyeho, ebyo ebyo. Waruga eya munaana n'okuza nk'aha 13 biri aha nkurakurana, prosperity, egyo niyo second P. Harimu mu developing cities, mu developing robust industries naki, then kuza aha 14 n'aha 15 baziteeka aha planet. Niyo erimu kurinda enyanja, kurinda ki ebyo. Waaza aha 16 eri aha busingye, peace, mugyereho obusingye. Then eya muheru 17 which is the first, the number 5 ya P eri aha partnership, okukwatanisa. Now, Uganda kugira ngu bagire ngu eine eki ekozire, okareeba oku yairukangire kuteekaho cities, Twaza aha kintu ekya prosperity, okuteekaho ezi beetsire ngu cities even when they did not qualify. Do they have budgets even? Omu partnership which is the goal number 17 niyo oba orikureeba niba expanding East African community which is a very good agenda. So bambagamba bamba tickinga boxes on goals barikugira ngu aho omu partnerships Uganda has added this. So East African community eguma ne expanding. Kwonka waza aha nanka ne question ey'amaani eri n'omuryo nimugira ngu nitwenda nitwenda parliament emwe erikuhinguza ekintu nikyo kimwe n'obu eriho bakagigurukira which is supposed to be number 5 because parliament should come at a level where you have one president then others are governors. Like United States. Nikwo shimikuba eri. That's how countries grow. But selfish interest na n'ekindi we lack patriotism. Ku orikuza kwekunda wareeba NRM goals nibakugira ngu patriotism then pan Africanism. Pan Africanism nikugira ngu ku waabe noyekunda mwabanza kwekunda then mwongyereho mukunde Africa. Nawe okukunda Africa nikyo kugira ati ninza Sudan mbarwaniriraho, nza Somalia mbarwaniriraho, nza Congo nkihurirayo entaro nzirwanayo, na naza omu Central African Republic ninzayo ninzirwana. He's trying to promote goal number, seven, number 16 egyo erimu peace, obukureetaho obusingye. The question is wabirwanirira ebyo byona wabitaho But wa skipinga ezi bakweta you as a country are you ready nobu ori nokora ebyo. Bishi we n'ondiijo hati orimu naatureeba naabaasa kwijuka eki. Before SDGs, ezi Sustainable Development Goals, zo MDs tukazakwa tukazaachievinga. Eki ba- Because you see omu- nooreeba hati nikyo eki. Iwe iwe tokubaasa kubega obwi- o- o- oburo obundi omu ndiiro okiine obu oine omu ngaro hati nooyenda kubutahi. Turiyo nitwebuuza iwe ku waagiye kuza omu secondary oku otaherize primary, ku waagiye kuza aha university oku otaherize secondary, iwe noobaasa kuza aha site zo MDGs ezi twabaire twetsire Millennium Development Bakashanga Goals, eh, did we bakashangamu achieve them? weaknesses noreeba ezo zikaba ziri munaana bakashangamu weaknesses ngu they were abroad so kuza kureeta sustainable n'okuzitematemamu ngu muhandoringe ekintu independently na n'ezo nazo okureeba sustainable development goals they have sub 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 goals under them sub themes nizitwara zira nk'omu 60 are they 67 bakagyenda ba n'ezi 17 they are chopped further. kugira ngu zibe understood better but they are broad in nature and we are growing on different rates. Kwonka ekirikuteganisa Africa Mucuruzi niinyenda okyetegyereze ngu niba n'abeebembezi bataine mutima gwa Africa. N'abeebembezi batakukunda ihanga ryabo. Ntwire ninkugambira nti ku wapromotinga ngu iwe noshanga omuntu yapromotinga ngu agume nategyeka. So resources nabaasa kuzaroketinga aha kutegyeka kwonka how can I stay in power than how can I grow the economy. So omuntu yaayetegyereize ekyo nooza kushanga ngu we are affected by selfish, selfish interests z'abeebembezi baitu kushanga bataakunda Africa in general kugira ngu tugikore eihanga rimwe. Nikyo ekyo ekigaaniiro kyaitu kyagumizamu kandi turi aha puroguraamu egi aha TV West, puroguraamu Sisiimuka. Ka tugaruke tugire akahumura akandi kakye then bwanyima nituza kwija turikugyezaho kuhendera eki tugume nitugaaniiraho, ebirungi ebyakubaasa kuruga omu kwetegyeka, omu kukwatanisa hamwe n'obu kuraabe kwine challenges ezi turiyo nitugambaho. Twagaruka, nikwo twaba twikirizaine ngu akahumuro kakye nikaija kutureeta omu kicweka eki eky'aha muheru. Obudakiika bwagyenda bwaba 38 bwarenga omuri shaaha ibiri. Tuzaba nituhendera ahari ana na itaano tukuruga aha kukurataho ebindi. Beitu twine Benjamin Musiita omwegyesa Mbarara University of Science and Technology. Turiyo nitugaaniira aha okwegaita oku na n'ebi turikureeba ebikuturemiise kwonka tushemereire kuba nitwegaita. Ori aha nshonga egyo eya lack of abantu leadership Leadership, as a challenge. governance. Governance is niyo niyo issue y'amaani. Naaba ningamba omu governance, okweyendeza kw'ababe kw'abeebembezi. President akakigambaho ngu nangwa we akakireetera omu perspective etariyo, obu yaaba naagira ati abasayansi abaatunga sente nyingi nangwa akweheereka nk'eky'okureeberaho ati nyowe ninkora miriyoni nibampa miriyoni ishatu n'emitwaro nkaaga ati nikinzibira kutegyeka ba minisita abakunkiza sente ba parliamentarians. But is that true? Eh, when according to public service nikwo kiri. Waza omu public service n'omukozi wa n'omukozi obu ari aho no- no- n'omuheereza and is serving us. So naakora miriyoni ishatu n'emitwaro nkaaga nizo bakumuheereza. Noshusha oti niimukiza n'omushaara. Eh, Museveni kwonka ngu tikimuzibire kuntegyeka. Hati nyowe arikukiza muzeeyi omushaara. This is, I think it was intended for some reason. Zona shibwe katuzakureba civil servants hati we abwinki araba kumukira. Eh, we taine nshonga kwonka we Eh, that's why I'm ekikuru saying it was deliberate kugira ngu kigire ebindi eh, anyway. eh, hati okugira we nagira ngu selfish interests ngu toshemeriire kuba no toshemeriire kuba noyereeba nk'omuntu. Reeba abandi, re- ha- gira omutima gw'eihanga. Fura omutima gw'eihanga gira omutima gwa Africa. Okugira omutima gwa Africa n'okugira oti reka ndeke kwereeba nk'omuntu kwonka ngu abantu arikuba nayereeba ngu aine ka, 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 ka Rwanda ke, ondiijo aine ka Burundi ke, N'obu ekuba eri Congo nako ka Congo ni kakye wakukomparinga n'amahanga agandi amahango. Mbwenu nka wareeba nka okay United States of, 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 of It's a America continent. it's a whole continent kwonka bakwataniise. So ya kwonka omuntu nayebuuza shi onu kuba gavana ninza iraka ryangye riba niba niza riba nihurwa because people are looking at power and authority. Ni iraka niza kuba nikihurwa kuba gavana nikyo kyonka nikiza kumara. Okushanga nitugamba orurimi rutarikushushana. Those are the some of the challenges ahabwaki tutakukwatanisa tukaba omuntu omwe. Kandi turaije kukwatanisa because omwe noza kushanga ngu ninza kuhereza ekyokureberaho, Mucureezi noza kuba ori omu parliament Murikwenda kuhinguza ekitenso ky'okugira ngu twikirizana ngu tukwatanise nk'amahanga tugire purezidenti omwe. United States yaimuka ekaza omu parliamentarians abo ekagira ngu we are willing to give you $5 million wahakanisa ekitenso ekyo. How many parliamentarians abari omu parliament East African Community abakuza kwanga 5 million za dola? Tarimu. Tarimu ezo sente nizikora ebintu bingi. It has applied Ahakuba in the parliament even neya Uganda. Noba nohurira rumors ngu a certain issue came. Baatunga akasente. Baatunga akasente baakarya bakinguza nk'oku kyekiri. Okareebaho n'omwomi wa Nup obembeire okanzya ngu miriyoni 40 oba zikaba ziri ezaaki. So kugira ngu itwe titukwekunda obu obworo buri omu mitima. Kushanga omuntu n'omworo aha mutima n'obu aine ebintu tarikumarwa. Naikiriza ngu eihanga rye rife kwonka agire akasente aku baamukwatsa omu ngaro. Nibakyeta self aggrandizement. We naatunga eki ebi ebindi toza kumugambira. Everyone is for himself and God is for us all. Naayefaho nk'omuntu ahabw'okuba n'obu baakuhinguza ngu tugyende tuze omu East Africa protecting minerals eziri omuri Congo ziyambe East African community twombeke amakorero twine minerals zaitu. Tiiwe okushoma history Kugira ngu bomu ezateire nanka atomic bomb ezateire Japan ngu minerals zazo bakaziiha omu Congo. Bakaba nibaziiha. Bakaba nibaziiha omu Congo. Kwonka ahu iri itwe nk'aba East Africa nikyo orikureeba Congo ahabwaki bariyo nibarwana. They are foreigners fighting within Congo. Tibakwenda okukwatanisa because eihanga ryaba rimwe nimuza kubazibira okwihayo minerals. Now the same applies to East African community. Obu orikureeba omwe naagira ati mube murinziremu titukwenda one single currency, Omumerika ariyo naabaasa kuba naareeba ati aba abantu baagira currency emwe okutradinga nabo neeza kuba challenge. Aba abantu baakwatanisa rikaba eihanga rimwe okubategyeka nikiza kuba ekizibu. Okwihayo minerals zaitu omuri Congo nikiza kuba ekizibu. So barekaho entaro. Nooza kushanga ngu n'obu mwakwatanisa, M23 nekyenda ngu bagihagurireho ki? Part emwe ya Congo. But who is behind M23? Nooza kushanga these are foreigners with foreign interests. So, Mujurizi, Africa yaitu kugira ngu n'abooro aha mutima n'okukwatanisa kwaitu nikuza kuba kubi. Because omuntu amazirwe aha mutima niwe arikwikiriza ngu abantu bakwatanise boona batunguukire hamwe. Kwonka obworo bw'omu mitima n'abari omu parliament nibaza kugurwa. Okay. Nikyo ekyo kandi turiyo nituhika aha kaire ka muheru of course twaganiira aha nshonga ya okwegaita kwa amahanga ga East Africa eki turikureeba kitwire nikigambwa kwonka kigira ebi kiteera aha mutwe kandi twaba twine Benjamin Musiita agira akagamba aku waasigira abantu batureeba on integration. Now integration tekuza kuyamba omuntu weena atari omu value addition. Government ya Uganda abantu tiba aba private individuals niba promotinga private interests which is profit maximization. Kwonka mwana president waana oyamba waana okunda eihanga ryawe kwata sente oyombeke amakorero have public private partnerships. Waaba noomanya ngu omujurizi ni murungi omu kwongyeraho value y'ebitookye, ija okwatanise nawe oyombeke factory ogimukwase aguremu shares. Ekyo nikyo tushemereire kuba nitureeba. Juice banza omanye oti abantu abarikukora juice ni bangahi. Mwije mwombeke factory mugibaheereze baguremu shares. Mutagireka omu mikono ya gavumenti because government is not good at doing business. Mutagireka omu mikono y'abantu bonka because their aim neeza kuba eri profit etari welfare of the society. Yeah. Nikwo bakukuza amahanga batyo. Webare munonga. Webare Benjamin. Webare niwe natureeba program Simuka. Ekiriyo negumizamu nambwenu hati twaza kurindaho ebisinsino zaba 245 nitubasiima ahabw'okuguma naitwe kuruga shaaha emwe kandi program nitugumizamu even after Sisimuka hariho ezindi eziraabe nizikurataho. Webare kwija Benjamin kandi tuza kukweyongyera obundi obwire turikuganira aha zindi nshonga mutaruga aha TV West.